Huta dari kita untuk kita songon anggaran. Otik ndang sipujion, godang ndang sihataon. Asa sititik sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon on pe na tapapungu songon anggaran sian dongan sahuta, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata sian pengurus. Jadi, asa ipasahat hami songon liat sian dongan sahuta, naeng manortor ma hami dohot bona suta nami, amang parmusik nami. Disi ma mula-mulana, disi ma liatna. Laos dison ma pasahaton nami, marsiolopan hami. Boan ma di lae nami Bapak Tiara, ai di Bapak Tiara. Ate. Gabe, gabe. Boan di parsahutaon. Jadi, asa marsahala bona hasuhuton, songon i ma marsahala hami na mardongan sahuta. Antong baen gondangna, gondang sahala raja i baen. Baen gondangna i. Masuk ma.